Buat puyer batuk pilek pakai alat pres, kertas obat, atau plastik. Halo teman-teman, jadi di video kali ini saya mau buat puyer batuk pilek untuk kakak Ara karena dia ada batuk flu. Jadi kemarinnya itu saya sudah konsultasi sama dokter dan dokter kasih resep, terus saya racik deh puyernya sendiri begitu teman-teman. Jadi ini langsung saja saya taruh obat-obat semua di dalam lumpang. Yang tempat putih ini namanya lumpang. Ini dia untuk menggerus obat atau menghaluskan obat. Setelah saya gerus obat, habis itu saya siap ini alat-alat untuk saya nanti selesai gerus, terus saya taruh di tempat putih yang saya sudah atur ini. Nanti saya taruh di situ, terus tinggal dituang saja ke dalam kertas-kertas ini begitu. Nah, nanti jadinya seperti begini. Jadi nanti obat yang saya sudah gerus atau saya sudah haluskan di dalam lumpang tadi itu, saya tuang di kertas puyer, terus saya mulai tabur sedikit-sedikit di atas tempat-tempat putih itu begitu. Nah, ini saya ada mau kasih panas alat untuk press dulu. Biar kalau dia sudah panas, tinggal di ini saja dipakai begitu. Lanjut ini setelah cok, langsung saya atur dia punya suhu, saya kasih next sedikit saja biar dia tidak terlalu panas sekali ya. Nah, ini lanjut saya mulai kasih keluar obat yang ada di dalam lumpang ini. Itu yang warna biru yang saya pegang itu namanya sudip. Dia itu gunanya untuk kayak obat-obat yang masih tersisa, terlengket-lengket begitu di dalam si lumpang ini bisa semua terkumpul di satu tempat begitu biar lebih gampang untuk saya tuang di kertas biar tidak ada lagi yang kayak tersisa-tersisa begitu. Nah, jadinya seperti begini, siap dibagi-bagi di tempat-tempat yang saya sudah siapkan begitu. Nah, seperti begini, jadi saya taruh sedikit begitu. Kalau misalnya ada yang kayak kelebihan atau ada yang kekurangan gitu, kita tinggal sesuaikan saja. Yang penting semuanya itu sama begitu. Sudah jadi semua, tinggal saya kasih masuk ke dalam kertas-kertasnya. Dan saya lanjut untuk press dia begitu. Pakai alat ini bagus, apalagi kalau misalnya kita punya pasien yang anak-anak itu banyak. Ini dia lebih mempercepat begitu. Daripada kita lipat manual, itu agak memakan waktu agak sedikit lama. Begitu. Karena biasanya itu orang tua dari ini pasien ini kayak tidak sabar begitu. Padahal kita lagi buat banyak misalnya tuh kalau macam ada banyak gitu kita lagi buat banyak baru kita lipat manual itu kayak lama, baru dorang juga kayak tergesa-gesa begitu tanya sudah kah belum kah begitu jadi kayak kita juga macam buru-buru takut kita takar-takar dia salah atau kita pokoknya ada saja nanti yang terjadi kalau misalnya kita terburu-buru begitu. Jadi alat ini tuh dia sangat membantu sekali bisa lebih cepat begitu. Setelah selesai langsung saya cabut cok supaya dia dingin baru nanti saya isi masuk kembali ke dalam dia punya tempat begitu. Nah ini saya lanjut saya pisah-pisahkan dia sebenarnya bisa langsung kayak lipat-lipat dia begitu langsung isi dalam plastik obat tapi ya suka-suka saya ya. Saya lebih senang begitu kayak
kasih lepas-lepas dia dari ini tuh dia punya kayak sambungan-sambungan begitu lepas, terus tinggal isi masuk saja dalam plastik obat. Sebenarnya tidak ada yang beda, sama saja. Tidak lupa juga untuk tulis etiket ya. Dan dari tadi saya sudah tulis. Nah, ini obatnya sudah jadi. Setelah selesai, saya lanjut menyimpan, saya gunting-gunting plastik obat yang kayak obat-obatnya sudah kosong begitu, saya gunting, saya kasih tinggal yang masih ada isinya begitu supaya saya taruh kembali ke dalam keranjang obat yang kita biasa pakai untuk buat-buat puyer begitu. Dan tidak lupa untuk membersihkan sampah-sampah plastik bukan plastik tapi itu kemasan-kemasan obat itu buang di tempat sampah. Dan yang terakhir ini saya mau pergi cuci ini alat-alat gerus obat tadi ini. Cuci dan taruh kembali lagi begitu. Biar bersih, biar kalau misalnya ada pasien lagi, kita tidak perlu cuci lagi. Barang sudah bersih tinggal kita lanjut buat obat begitu. Dan cuci ini barang ini harus hati-hati karena kalau jatuh pecah, nih barang nih mahal. Dulu waktu kuliah itu, saya ingat sekali pernah saya kasih pecah ini. Si yang untuk gerus-gerus ini, lompang ini. Saya kasih pecah karena saya terlalu tekan. Padahal tidak, sebenarnya tuh dia tidak bisa pecah. Cuman alat itu tuh sudah lama, sudah dari kita kakak tingkat sudah berapa tahun begitu tuh. Baru pas sampai di kita lagi pakai dan saya kasih tenaga dalam. Sebenarnya bukan tenaga dalam sih, kayak obat agak keras tuh, makanya saya tekan begitu dan pecah kak. Dan langsung dosen cuma bilang ganti uang. Aduh tuh saya lupa, ternyata saya bayar berapa begitu. Karena ini barang mahal makanya saya kalau cuci barang ini tuh Tuhan, itu saya pegang itu hati-hati. Karena takut talicin langsung jatuh Tuhan begitu teman-teman. Nah ini setelah selesai cuci langsung saya taruh kembali ke dalam rak. Sudah siap. Dan saya lanjut menyimpan ini alat press yang tadi saya pakai itu. Kan dia sudah dingin tuh, jadi langsung saya isi masuk lagi kembali ke dalam dia punya box tempat itu barang itu begitu, dan taruh kembali, simpan lagi begitu biar rapi saja begitu, daripada kayak ditinggal saja begitu kan kayak macam kelihatan tuh berantakan sekali tuh. Makanya selesai pakai barang itu langsung menyimpan supaya kelihatan rapi kembali begitu teman-teman. Oke. Oke sudah teman-teman, terima kasih sudah nonton. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Dadah.